Derheqê Yaneya Zaxo beramber Yana Hewlêr. Dubare tapa hate bilindkirinê. Hêrişek ji bo Hewlêrê. Hêrişek ji bo Hewlêrê. Hêrişek, hêrişek. Oh, ho, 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 ho. Gol, gol, gol Hîwa Elî. Hîwa Elî şiya gola yekê li ser Zaxo tomar biket. Hîwa Elî yarîzanê Yana Hewlêr şiya gola yekê li ser Yana Zaxo tomar biket. Xuleka suh û şeşê da. Û Hîwa Elî şiya. Birîn. Hêrişe ji bo Zaxo. Lê dubare ête birîn. Tapên Zaxo êne birîn ji law bergirîkarên yana Hewlêrê ve. Ev çend hêriş hatine pûçarkirin ji law bergirîkarên yana yana Hewlêrê ve. Tala tapa hate bilindkirinê. Tapa bilind kir lê çû ji derve ya ho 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 ho. Gol! Ew çi gol bî? Allah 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 Allah. Gol ji bo Zaxo. Gol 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 gol. Goleka alemî, goleka Asyawî û Emerîkî û Efrîqî, goleka Emerîka Bakur û Emerîka Başûr, goleka Astralî. Allah! Divêt ev gola biçîte dîrokê de. Divêt ev gola biçîte dîrokê de yarîzan Armanc şiya gola wekeviyê ji bo tîma Zaxo tomar bike. Yarîzan heval faulê di encam de. Fîrka Dadvanî. Ho ho! Hêrişek, hêrişek ji bo Hewlêrê ho gol! Gol, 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 gol ji bo Hewlêr. Hewlêr, Hewlêr, Hewlêr. Gola duwê ji bo Hewlêrê. Yarîzan Eriyat Hemze. Kuşiya golê tomar biket. Heryat, Heryat Hemze şiya gola duwê ji bo Hewlêrê tomar biket. Konîva duwê ye ku hetano ke Zaxo golek û Hewlêr du gol. Şermî di şikestinê danîne be şermî ew e tu nerabiye ve. Hêrişe ji bo Hewlêrê. Hewlêr, Hewlêr, Hewlêra qela û minare. Hêrişek bo Hewlêr. Ho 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 ho. Gol bo Hewlêr. Hewlêra qela û minare. Hewlêra paytext gola siyê li ser Zaxo tomar kir. Berê Hewlêr. Yarîzanê heval, yarîzan heval Dilsoz şiya gola siyê ji bo yana Hewlêrê tomar biket. Ku Zaxo sê, ku Zaxo, ku Hewlêr sê, Zaxo ek. Dubare yarîzan yana Hewlêrê şiya gola siyê bû yana xwe tomar biket. Yarîzan heval Dilsoz mandîbûneka yekcar li yarîzanê ya naza xwe de dê dîtinê. Faul. Yarî hate Dumaykînan belê bînerên kanalê Zaxo TV. Vêre nîva duwê ji Dumayê kar serkeftina yana Hewlêrê. Sê gol beraberî ê gol ku Zaxo şiya goleke tomar biket û ev de şiya sê gola tomar biket. Di xola bin 19 salê de xola Iraqê. Belê her ev e bû encam heta em û hîn û yariyeka dî bimîne bin çavdêriya Xwedayê mezin da.